Efendim kızım. Günaydın baba. Günaydın. İstanbul'dan Zeynep geldi. Şimdi bir kahvaltı yapacağız. Oradan da Fatma Ana'ya uğrayacağız. Bir 2 saate dönerim ben. Zeynep, tamam selam söyle Zeynep'e de. Bekliyorum sizi, tamam mı? Tamam, söylerim babacığım. Babamın selamı var. Aleykümselam. Fatma kız, He. kızmazsan sana bir şey soracağım. Kızılacak bir şey demek ki kız mı ya? Ama kızarsan da kızacaksın artık, sormazsan da çatlayacağım. Bak hele, He. o gün festivalde ateşi yaktırdığın kız vardı ya. He. O bizim rahmetli Gülümser'in kızı değil mi kız? He odur. Kaderin işine bak sen. Anasının karnındaydı kız. Koca kız olmuş da dönmüş gelmiş memleketine ya. Hanife sen istersen bunu her yerlerde dinlendirme gari ha? Niye ki kız? Her lafın bir ağırlığı olur. Değil mi? Öyle her laf her yerlerde konuşulmaz. Aa, Halla değil mi o? Koskoca Halla'nın ne işi var pazarda? Hazır olsun Fatma. Kaça bu gonca güller? Fatma, bir şey sordum sana. Ben de sana satacak mal yok. Ha, her şeyin bir fiyatı vardır ama. Halil Efendi sen haya perdeni koru ki insanların yüzüne bakacak halin olsun. Fatma, o evi de arazileri de alacağım ben. Satmayacaksın. Elinden gelen ardına koma. Al alabiliyorsun. Ama güzellikle, ama zorla. Alacağım onları senden. Cesedimi çiğnemeden olmaz. Olur. Bu hayatta her şey mümkün. Ben olmasam da Gülümser'in goncası var. Anasının emanetiye sahip çıkar. Onu babası alıp tıpış tıpış İstanbul'a götürecek. Eğer bunu beceremezse ben Gonca'yla gidip konuşacağım. Tahir senin gerçek baban değil diyeceğim. Senin gerçek baban Mehmet. Sen ananın karnındayken anan İstanbul'a kaçtı diyeceğim. Bak bakalım o zaman bir dakika burada duruyor mu durmuyor mu? Sen kendine pek güveniyorsun deme Halil Efendi. De bakın. De bakın Gonca'ya. Ama o vakit Gonca kız burada kalır mı, gider mi? İşte sen onu hiç bilemem. Elinden geleni ardına koma. Üflemeyle güneş söner mi hiç? Toprak Bey, bu istediğinizi yapmam mümkün değil. Bahsi geçen evde 20 yıldır ikamet gözükmüyor. Anladım. Ama evin sahibinin yakını İstanbul'dan yeni geliyor. Orada yaşayacak bundan sonra. Anlıyorum fakat 20 yıldır elektrik verilmeyen bir konutun altyapısı tamamen değişmek zorunda kalabilir. Zaten abone bizzat başvurmadan herhangi bir işlem yapamam. Peki şöyle yapsak. Evde oturacak kişiye bizzat ben kefil olsam, yani Gonca Aydın'a. Bu arada yani evin sahibi Fatma Ana. Yani onu buraya kadar yormayalım şimdilik dedim. Aa, Fatma Hanım, neden baştan söylemediniz? Yani bilemedik işte. Teknik birimdeki arkadaşlara söyleyeyim, işlemleri başlatsınlar, imzaları sonra hallederiz. Çok teşekkürler. Ben ödemeyi yapıp geleyim o zaman. Tamamdır, Kolay gelsin. sağ olun. Yani şimdi Fatma Ana dediğin kadını ikna etmezsen üstüne hiçbir şey alamıyorsun öyle mi? Aynen öyle. Çok garip ya. Kim oluyor ki bu kadın? Ha, senin mirasında söz hakkı olması için annenle büyük bir bağının olması gerekiyor. Annemin en iyi arkadaşıymış. Ahretliyim ben onun diyor. O zaman ikna et sen de şu Fatma Ana'yı. Arda'ya da vekalet verirsin. Her türlü hukuki sorunu çözer. Mesele sadece eve, araziye sahip olmak değil ki Zeyno. Bence Fatma Ana'nın benden isteği de farklı. Bir kere burası İstanbul gibi değil. Havası, suyu, toprağı. Sen neden toprağa derken böyle bir durdun? Yo, durmadım. Durdun. Durmadım. Durdun işte. Allah Allah, durmadım. Yalnız senin
bakışlarında bir değişiklik var. Hayırdır? Hani bana her şeyi anlatacaktın sen? İyi tamam. Evet. Biriyle tanıştım. Kim? Adı Toprak. Yani oradan aklıma geldi ama şey olduk. Onunla da biraz tartıştık. Arda'nın haberi var mı peki bundan? Onunla ne alakası var canım? Yani dertleşmişsinizdir, belki anlatmışsınızdır falan diye sordum. Arda Toprak'tan haz etmedi biliyor musun? Allah Allah. Evet. Ve birbirlerine gireceklerdi neredeyse. Ay neler olmuş neler ya. Arda nerede sahi? Arasana bir gelsin. Sen ara. Onunla da biraz gerildik. Efendim Zeynep. Arda neredesin? İyiyim canım sağ ol. Sen nasılsın? Ay bırak dalga geçme ya. Bil bakalım ben neredeyim? Zeynep nereden bilebilirim nerede olduğunu ben senin? Oturmuşum göl kenarına. En sevdiğim arkadaşım yanımda. Hava püfür püfürmüş gibi. Sence ben neredeyim? Nasıl? Burada mısın sen? Evet geldim. Eğirdir'de göl kenarında kahvaltı yapıyoruz Gonca'yla. Ne güzel. Peki ne zaman geldin? Bu sabah geldim ama anlaşılan akşamına dönüyoruz. Dönüyor muyuz? Nasıl yani? Gonca kararını vermiş mi? Vermiş mi kararını diyor. Ne diyeceğim? Söyledin ya. Vermiş kararını vermiş. Dönüyoruz. İyi güzel de neden bana haber vermiyor? Küs müyüz yani? Sırf onun için Isparta'dayım ben günlerdir. Gonca mı? İyi Gonca merak etme. Hem bir araya gelince konuşuruz her şeyi. Tamam ben şimdi yanınıza geliyorum zaten. Kalkacağız birazdan. Gonca'nın halletmesi gereken son birkaç işi varmış. Biz seni ararız tamam mı? Tamam Zeynep. Geldin iyi ettin. Konuşacak çok şeyimiz birikti zaten. Haber bekliyorum sizden. Tamam canım görüşürüz. Arda da buraya kadar geldi. Biliyorum bana yardımcı olmaya çalışıyor. Ama beni gerçekten çok üzdü. Anlamakta zorlanıyorum. Ne diyorum biliyor musun Arda? Ne diyorsunuz Tarık Bey? Yoğun işlerim nedeniyle Rize'ye gidemiyorum. İstanbul'un keşmekeşinden de çok sıkıldım. Şöyle Eğridir'e bakan güzel bir ev alayım. Buraya da yerleşeyim diyorum. Sen ne dersin? Ne diyeyim Tarık Bey? Nasıl istiyorsanız. Öyle değilsin de Arda Efendi. Borcunu ödemiyorsun. Bu ev neyle alınacak, nasıl olacak? Mirasın içeriğini de biz kendimiz öğrendik. Ev kizden güzel. Kiz evden de güzel. Neydi adı? He. Hatırladım. Gonca. Sakın adını ağzına alma onun. Ne oldu avukat efendi? Delikanlılığın mı tuttu yoksa? He? Bakın mirasa bir tane alıcı çıktı. Birkaç güne çözeceğim. Sakin ol, kıza bulaşma. Vay. Demek bir alıcı buldunuz. Hemen sat o zaman. Satacağım. Çözülmesi gereken birkaç sorun var sadece. Neymiş o sorunlar? İkna edilmesi gereken birkaç kişi var. İsim ver. Biz ilgilenelim. Hayır, ben hallederim. Bak şimdi olmadı işte. Biz galiba kendimizi sana tam olarak anlatamadık. İki gün. Fazlası yok. 2 gün içinde bu işi çözdün. Çözemedin. Gonca ile birlikte gölün dibini boylarsınız. Anladın mı? Hoş geldin toprağım. Hoş bulduk. Ne yaptın? Halledebildin mi? Hallettim ya. Fatma Ana'nın adını duyunca sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Birkaç gün elektriği suyu falan bağlayacaklar işte. Ne güzel olmuş buralar ya. Ellerinize sağlık Alim. He bak böyle çiçek ektik. Nurbanu'yu da eve bıraktım.
Bir iki ufak tefek iş vardı, onları da hallettim. Çok sağ ol Ali. Vallahi ellerine sağlık. Ya ne demek toprağım? Bugünler için varız. Eğer benlik bir iş yoksa gidem kafayı vuran biraz yatam. Kardeşim arkada sadece bir tane sandık var. Onu da içeri taşımama yardım edersen başka bir şey yok. Ulan toprağım. Kimin bu ya? Boş ver. Hadi bakalım hemen Eğirdir'e gidiyoruz. Peki efendim. Canan teyze. Benim güzel kızım. Hayırdır, nereye böyle? Akşama misafirimiz var. Sen de ona göre hazırlıklı ol. Tamam. Kim geliyor? Gonca'yı davet ediyorum. Gonca mı? Senin burada bizimle, bizim hanemizde olduğunu görsün. Toprağa bulaşamayacağını iyice anlasın diye. Toprak ne der peki bu durumu? Benim güzel kızım. Ne diyebilir ki? Yeter ki o Gonca bir haddini bilsin. Pılını pırtısını toplayıp geldiği yere geri dönsün. Hadi görüşürüz güzel kızım. Görüşürüz Canan teyzeciğim. Nerede Fatma Ana ya? Hah, şurada. Kolay gelsin Fatma Ana. Kimler gelmiş? Gel benim kızım. Gelmiş. Hoş bulduk. Gülhane'ye gittik de burada olduğunu söylediler. Buradan ya. İstanbul'dan arkadaşım Zeynep. Hoş gelmişsin kızım. Hoş bulduk teyzeciğim. Verin öpeyim elinizi. El öpenlerin çok olsun. Isparta'mızı beğendin mi? Beğendim. Çok güzel. Masalsı bir yer burası. Bunlar ne kadar güzel. Yemenidir onlar. Baksana. Yörük kadını yemenisiz hiç olmaz. Ver bakayım sen onu bana. Hah. Hah. Sağ olasın kızım. Gel bakayım sen. Gel bakayım yavrum. Güzel kızım benim. Güzel oldu mu? Çok güzel oldu hem de. Çok güzel oldu. Senin yüzüne hep gülsün olur. Sen gülümser o kadar benziyor ki. Karşımda sanki kızı değil de gülümserin kendisi durur gibi. Kızım. Annem de böyle tezgah açar mıydı Fatma Ana? Elbet açardı. Gülümser tezgahını açtı mıydı? Herkesler koşardı onun yanına. Senin anan o kadar bereketli bir kadındı. Gül şerbetle kaça? 15 şişesi. 2 tane alın ben bundan. Al bakalım. Hadi bakalım kızım. Ben? Sen. Buyurun. Anam. Teşekkürler. Yanlışları seçtim, doğrum nerede? Kaybettim kendimi, dengem nerede? Bazen düşer insan, yardım nerede? Kalkmam için yerden, sebebim nerede? Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Bitti derken her şey elden gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim öyle derken hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen.
kırdın kanatlarımı. İlacın nerede? Bitti derken her şeyinden, gitti derken sabrettim ben. Tam o anda ummadığında bir güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim ben giderken, hiç umudum kalmamışken bir güneş parlar bazen. Canan Hanım hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk canım. Benim bir tanıdığım burada kalıyor. Gonca Aydın. Görüşebilir miyim kendisiyle? Maalesef şu an dışarıdalar. Peki cep telefonunu alabilir miyim? Var ben arayayım. Üzgünüm Canan Hanım. Müşterimiz hakkında bilgi veremiyoruz. Öyle mi? Evet. Sen bir daha düşün bakayım güzelim. Mersi canım. İyi çalıştın ha. Evet. Telefonu çalıyor. Alo. Kızım merhaba. Canan ben. Toprağın annesi. Canan Hanım. Şaşırdım açıkçası. Buyurun sizi dinliyorum. Nasılsın, iyi misin? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? İyiyim ben de. Seslere bakılırsa kalabalık bir yerdesin sen. Ben hemen konuya gireyim. Geçen gün konuşamadık seninle doğru düzgün. Eğer müsait olursan bu akşam seni konakta, yemekte ağırlamak isterim. Hem daha detaylı konuşuruz annenle ilgili. Çok isterdim ama... Ben bugün İstanbul'a dönüyorum. Aa gerçekten mi? Dönüyorsun demek. Öyle gerekti. Ne yapalım? Sağlık olsun. Yani tabii bu arada bence senin için en doğru karar da buydu da. Neyse artık. Eğer evle, arazilerle ilgili bir yardıma ihtiyacın olursa ben buradayım. Beni ara mutlaka. Zannetmiyorum. Yine de teşekkürler. Rica ederim. Hadi sana iyi yolculuklar. Merhaba. Tahir Aydın. Çıkış yapacağım da bir de çantayı bir süreliğine emanete alabilir misiniz? Tabii efendim. Teşekkür ederim. Demek Tahir sensin. Siz? Canan Atabey ben. Öyle mi? Ne istiyorsunuz? Kızınızla konuşmak istemiştim ama burada değilmiş. Bakın hanımefendi, kocanız da siz de kızımdan uzak durun. Biz de size bayılmıyoruz zaten. Geldiğiniz yere geri dönün, o bize yeter. Bugün dönüyoruz. Kızımı sizin dedikodularınızdan, iftiralarınızdan olabildiğince uzağa götüreceğim. Onu zehirlemenize izin vermeyeceğim. Laflara bak laflara. Sen ne biliyorsun da konuşuyorsun? Gülümserin ağızları mı bunlar? Bana bak. Rahmetli hakkında ileri geri konuşma. Zavallı Gülümser. Mehmet'ten sonra bula bula seni mi buldu ya? Sabunlar ne kadar acaba? Onların tanesi 10 lira. Sağ olasın. Hayırlı günler. Zeynep, sen arabaya git ben geliyorum. Tamamdır. Fatma anacığım, tanıştığıma çok memnun oldum. Ben de kızım. Sağlıcakla kal. Bir şey demeyecek misin Fatma Ana? Kızım ben bilmiyorum ki ben sana ne diyeyim kızım, ben sana ne diyeyim? Hoş bir şey de diyecek olsam onda bir kıymeti var mı onu da bilmiyorum. Sana yemin ediyorum kalmaya gücüm olsa gitmezsin. Yemin ediyorum. Kızım hiç koça
boynuzu yük gelir mi? Gelmez kızım. Sen nasıl olur da anangilin emanetine yüzünü çevirirsin yavrum? Öyle deme lütfen. Ben istemez miyim burada kalmak? Ama ne o evi düzeltebilirim ne de arazilere ekip biçebilirim Fatma Ana. Kızım bak. Bak yavrum. Senin derdin başka. Kızım sen burnuna dikine gitmekten vazgeçeceksin kızım. Bir bakacaksın, bir dinleyeceksin. Karşındaki ne diyor? Dinlesem kime ne faydası var ki? Bana söylenen sözler hep yarım kalıyor. Yavrum işte ben derim sana, sen anangilin yarım kalan işini tamamlayacaksın. Kızım bir bak şöyle, bir bak bir etrafa, bir bak. Kim var burada bir bak. Kimleri görüyor? Sen elindeki sadece seni mi sanırsın? Nasıl yani? Yoksa bu miras başkalarını da mı ilgilendiriyor? Kızım Allah'taki bütün kadınları ilgilendiriyor ya. Nasıl yani? Artık onun nasılını da sen çözeceksin gari. Kafamda o kadar soru, etrafımda o kadar gizem var ki. Annemin geçmişi, bir anda karşıma çıkan miras, onun peşinde koşan insanlar... Ne yapacağıma şaşırdım. Kızım ben sana diyorum. Burada kalacaksın. Her şeyin cevabı buralarda. Çözeceksin, anlayacaksın, göreceksin. Ben Beyşehir insanını bilirim kızım. Acelecidir. Acele etmeyeceğim be kızım. Bazı şeylerin razı etmesi zaman ister yavrum. Sen beni dinle yavrum. Gitmeni isteyenleri sevindirme kızım sen. Üzgünüm, babama söz verdim. Gitmeliyim. O zaman diyecek bir söz yok. Elinizi öpeyim. Bitti anacığım. Her şey hazır. Toprak. Toprak. Fatma Ana, ağlıyor musun sen? Ne oldu? Çabuk yetiş toprağım. Gonca kız gidiyor. Gidiyorsan Gonca'ya yetiş yavrum. Gonca'ya yetiş. Kurban olam dur. Toprak. Toprak.
Arda, oğlum hayırdır bu ne hal? Tahir amca, dönüyormuşuz artık. Yani Gonca da çok yoruldu, iyi de olacak onun için. Ben de eşyalarımı aldım, topladım, geldim. Hay Allah ya, sana da çok zahmet verdik be oğlum. Çok teşekkür ederim ya. Olur mu öyle şey? Ben de aileden sayılırım. Hah, geliyorlar zaten onlar da. Ay Allah'ım ya. Zeynep, hoş geldin kızım. Ama işte gördün durumu değil mi? Hoş bulduk Tahir amcacığım. Kızım, hallettin mi her şeyi? Hallettim. Tamam ya, dönüyoruz. Bitti değil mi? Evet. Tamam, gereğinden fazla kalmıştık zaten. Ben çıkış işlemlerini yaptım, odamdan da bavulunu aldım. Teşekkür ederim baba. Ben yardımcı olayım sana. Vay Arda Efendi vay. Ben size demedim mi la? Bu herife göl havası aldıralım diye. Çantayı mantayı kapmış. Kaçıyor lan bu. Seni bırakmayacağım Gonca. Gitmene izin vermeyeceğim. Gidiyoruz ama sanki bir sürü şey kalıyor geride. Cevap olmayan bir sürü soru var hala kafamda. Ya İstanbul'a gidelim de her şey halledilir. Yoluna gider yani. Oysa burada başka bir hayatımız olabilirdi. Ya kızım, annem bile burada yaşamak istememiş yani. Daha ne olsun? Ama Ama ne? Ölmek için buraya gelmiş, onu mu diyeceksin? Herkes söyledi işte sana. Yani sen üzülme diye son aylarını burada geçirmek istemiş. Hepsi bu. Ama bana bir emanet bıraktı. Ve ben bugün o emanete sahip çıkamadan arkamı dönüp gidiyorum. Kızım, keşke olanağımız olsaydı. Ama yok işte. Yapamadık, olmadı. Arda neyin var senin? Gonca'ya da sana da burada bir haller olmuş. Sorma. Bir türlü İstanbul'a dönemiyoruz. Bir dönsek her şey eskisi gibi olacak da. Ne yapalım abi? Kesin önlerini. Ne oluyor lan? Adam deli galiba abi. Bu toprağın arabası değil mi? Toprak mı? Şu meşhur toprak. Ne yapıyor bu şu an? Konuşmamız lazım. Konuşacak bir şey yok. Bana bak, bu çocukla sen neyi konuşacaksın? Gonca lütfen bak beni dinle. Ne yapıyorsun? Ya konuşacak bir şey yok diyorum. Bir kez dinle sonra nereye istersen git. Hayır git. Dikkat et. Dikkat et. Toprak. Beni dinlemelisin. Toprak dikkat et. Toprak dikkat. Beni dinlersen çekilirim. Dur sana. Toprak ya ne yapıyor baba Allah aşkına bir... Dur. Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun. Baba kenara çek. Baba kenara çek. Tamam, tamam. Eşkıya mısın oğlum sen? Ha? Öldürecektin hepimizi. Niye yolunuzu kesiyorsun sen? Bana bak. Ha? Biliyorum ama Gonca ile konuşmam lazım. Sen benim kızımla ne konuşacaksın? Baba tamam bu benim meselem lütfen.
Kimsenin karışmasını istemiyorum. Ya sen ne yaptığını sanıyorsun ya? Ben seninle konuşmak için Ya sana bir şey olsaydı? üzülür müydün?